Paminakit kalapating makanyan. Luwin niya. Ayan na. Bala mo bete yun. Ayan o. Ano ba yun? Talakad dyan yun ah. Bala mo bete. Eh dahil naman tutudya mo makakiraya. Ay dahil. Kami talakad di animal. Dahil naman ito makakiraya na yung boss na eh. May dana yung milog. Sabi niya ka buntok. May tuluyan eh. Buntok. Eh, Leo! Makiraya mo! Makiraya mo! Leo! Dahil naman ito ba kalapating ini? Leo! Alain balele? O, tatin yung balele. Happy niya tangating balele, kulay black. Ah, yapin siguro magbaligtad jam. Medyo may, oo. Kakaiba oh. Oo, galing oh. Dahil na, kaya pinawaya pala yung animal.